Amtering LP School along Karbi Farmer Association aru Kisengpo. Pirtheng nang pialong jakong kitinay politik sai kachutiki arat henlo ate sai lik tiki ke politik PM MP MLA EM MEC atu mati pirthelong kitu arat atu renguni laso Silvester Benglong district along that sai kachutiki pensi ke chut laben sai lik chutiki ke politik ang chulong lidenji mati sai kachutiki atu abideji bu Karbi Farmer Association pen mathasi chintong constituency arlo da Karbi Farmer Association aru kisengpo Nijang Karbi ang long lakha ke thom chintong constituency kapalo Amtering LP School along Karbi Farmer Association aru kisengpo labang sa aru kisengpo nalong alvisar po manpeng men kachetong non West Karbi ang District Farmer Association Maipu Durgesar Inti lapen Dun Maipu Harsing Topi lapen Kongchun Bang Rajas Inghi lapen Sericulture lapen Extension Officer Sangpi Maluti Inglingpi lapen Sericulture Inspector Akehay Mongol Singh Rongpi Assistant Manager Jem Tisu SD William Rongpar lapen SD Goswell Terang lapen Rong Asartheatum Chetongro lapen kami Karbi Anglong Farmer Association kiseng panalong Maipu Kang Wayahut Dorsing Tisu lapen Dun Maipu Joylin Teronpi Kongchun Bang Dhoni Rambi lapen One Day Awareness Come Materials Distribution Program along Adontin Aradapan Kudaliye Pak Rotpo Karbi arat doam manjang itu ini ya ni ada Amtering hawarlong hilitung awareness program mangbi iklo anisi perform iklo nasi pini hizi tung ada department for pen ke mai ke lago economically konsumsi edi inki ke tangai ini hilitung our side kelong mai mari profit kelong ma so putak sendiri tu ini citan cimui iklo ini tunda ke asik ke tan bangke lalu systematic plantation plus scientifically reading kosong ma ketingji lapen kosong si end product kelong ma lai si tan cimung kon lo nili tum office do halak superintendent hamren lo si nangli tum le KG bulote nangli tum office nang humri tame la bangya ke joilong igji pachini igji nili tum hedi non kukun marketing do lalo kukun bank ta no hedi tum store kukun storage house hedi mon tangi ke to nili tum hedi non hedi la dak SD circle do la langli tum hedi pupo mane ko mama tum si rong asor tum hedi inki ke mane inki home do lu plo hedi la tum hansi toy ko na pakalek ko la si ador machine pen office long same jordan long eji ke agrade ting lo ke A grade do B C lando A grade pulote 1000 lo suri C ilin long hai angko B grade pulote 850 la bangke C grade bangke 750 long eji Amtering along Karbi Farmer Association pen aro nangising labang so pudak nali fansi presiden arpu nang jong polo si nali hin pen ko an ningarong do nilihin ben bang ke nili ke ningarong lo lakin ke damtang arni mate ke damtang andala sonmang ke nili tum nak senglong lelang lapen che thanlong lelang pini arni ben bang nili tum la son ke senglong ko bang nili tum ahen bang jorolo nili tum pin ke ron pong ke kudali ron pon lapen duthulang ingi home run ponlong lapen ke bang jilang bang anso senil tum ke ron ponji mate ke kempon to hi ban senil tum chisik pon nalimen ko pilan lapen ke long an bang nil tum bor ipo lapen pipa jer ko nalimen ko pilan nilimen bang dorsing tiso ni ladak Amtering LP School along Amtering hawarlong nilitum Karbi Farmer Association mate Karbi sai chutiki asong dak Brand Sakimi ke sengpon lasi ladak brand along president secretary pen paanma arpuge do tumana fan pusitame nili pusitame ningche thelo pen alang li tumta nang klem dun pamepo pusi alang li tumanta la alang li tumta lam chak nang chipi dun lo lapen pini ladak la ilitum one day awareness program on sericulture lapen material ta distribution ponlong lo lasi la so jai me kalong ilitum molong nang ke tong don sericulture inspector lapen extension officer ni sangpi alang li maluting lengpi lapen alang li sericulture abitung pen usitame nang chetong dun lo lapen ilitum dak
boithalang so pen secretary puno doluni pen president secretary churchim branch president secretary pusam nitum district hin pen pusita me dakewang pen ning samlo je ladak munitum ke claim ke dam pen latum nang karjap dun thipji puhan bangke franke wang ji along bangke ning che thelo la pen ang ko jong si karbia khai karbiang long jong si temon lang no ke wang lo punte karbi han ke raji fan bangke nilitum ke arjap thibi pusi kini ladak branch along lapi tum branch sakimi ke seng hokon pusi tame nilitum semetang kono lasi ladak branch tumta nang chito don ko pen kadok awe ilitung res karbi ang long karbi farmers association ke doan pusi tame nilitum klem pon rapet dam pon rapet po pusi angkola sono program bangke non ke bang jier ni pusi tame nilitum deng pon bom po dan lasi deng pon bom lang lasi kadok awe ratum handa tuning rilo je nilitum karbi sai chutikia soma fanta hirju menang hangpi po pusi nalitum kadok awe handa nilihin pen thiek pen apan si nam chung ling nilitum la one day awareness program on sericulture la pen ko ilitum dagla amtereng kimi branch kangku long nilitum kisman hormon nilitum choron ponlong lo kudali pusitame nilitum dak nangache tong do nara tumanan pusitame ICC pusitame nilitum chipi pajir ponlong iklong la pen ki anamu pusitame nilitum ponlong lo la pen angko jong si alang litum katiki wek jitum jong si dolang kulote ilitum ke ding along pen department tum along dam pen pusita me alang tum kinchor ke eji pusita me kinchor arong la pen in kiati apua han pusita me nilitum chethan chumun pusi alang litum han ke banji han si nilitum bori ponpo la pen angko ladak branch pen non ke claim ke dam ponji pusita me alang litum ta chisik chedang pono lasi kewang jer ni pusita me nilitum karbi farmers association along anso se kachuti kia rap tumhan karjap tum thipji la pena forteng pen kacharap ji fangsi ni tum pen pini lam chingi che thani